Central Committee pen Youth Against Corruption kimang hal suba memangke kabeng nong corruption thetan lo lapeng doping lo lasila so corruption along apa we dia jipan nilitum landak pini bukulia regional committee nilitum nang seng no laso kiseng along pen alang litum nilitum regional committee secretary president pipon lo laso men memangke dhunit isu alang liban si presiden apu pipon lo laben memangke dorsing be alang liban ke vp pipon lo laben ke roson inghi alang liban secretary pipon lo laben baburam teron alang liban finance secretary pipon lo laben bida rongpi office secretary pipon lo laben dhorom teron alang liban gs pipon lo laben ke rupdhon rongpi alang liban office secretary pipon lo laben ke members ke kaduk abe pen nilitum ladak pini alang litum han apu pipon memangke bang ingkor phoan bang ke pini nilitum apu pipon lo lapen ke pinap de ku pisi ke claim nai memangke alang litum han nilitum central committee direction pensi alang litum bang kam claim pon pupu tela nilitum laso song amang pathek pon lake 2016 lake march 15 laso song amang pathek ponang ko memangke ladak nilitum kabeng long penang an nilitum theglong lo lake corruption dupik lapen corruption thipik wajoni si nilitum laso song nilitum amang pathek ponang kok lo amang pathek ponang kok bangke nilitum emang gelalo ke kabeng long atok anu penang ana song lumna corruption ba mangge neplo lempon lo sita nilitum song la sona strongly pen nilitum laso song penang an atok anu nilitum pinangan kirap dun pati ke claim ti dun pinangan nilitum cirap citu dun no lasi la anu se non e prange wangi sita men nilitum laso akarap son ba mang laso song ben mang nilitum la anu se nitum claim kon thuila la pen ke pinida regional committee chot kali pini lada penang ana branch aba mang ke laso regional committee arlu do halada ba mang nilitum Parukha do dengang do domuka do dendangha do langlok sudo samelang sudo laben buklia do langhindo sentar do laben ke ladak pinangan laso regional committee andalong pinangan branch kampuji bhanili tum kachisik da dolo lapen nili tum laso corruption ba mangela anu se nitum khangdun vegi lapen claim dun vegi lapen bor idun vegi pusi nili ladak media house long pen nili lamthi paklang pondo Committee pan nilihin pen churulo dak nilipan bokolia regional committee regional president nangke pek ponopot lasi non dak nili dak bokolia regional committee yalong corruption ke claim ke dam kwani ke du labangsu along ke nilita pinipen ke kelang cari dun po ke Youth Alliance Against Corruption abangsa organization along branch a branch keseng pontuni phan keseng ponthuye phan nili claim ponthu po